nasa Hutagalu na along di Kecamatan Adiak Kotingon. Kubo kami do ulos na gajang ulos sa Torok Rapu, dohoro namin maatong soneron na dua-dua, asalala maapian siguro di dulu di Porbatua, tubuan anak tua boru maalaiku satu na sahur rumah tua. Dohoro namin di laiku, naik pasaton ulos mahami ulos na gajang ulos di Torok Rapu. Dohoro namin matong na dua-dua, saksahan di Solo masa madubog teto di garas di Polda di bulan. Duku pasatam yang non ulos naga Torok Rapu. Gabe malek kedoi botokku di pasu-pasu Tuhan hukma sebagai pastor baik. Ama parwan parwan gabe cukup lepan natamu alapa budari taru manogo enak sudok nunga di boto baik dari kodang aja. Iba di ko kundo jojo ni Naboyo Naboyo matutulong mga jalo karo jalo mas berbuka sa kamu marhit na posona na kinigan iba di bukas dito ito handa ang dia matutulong gabi keluarga berbahagia hamuna iba dutuan ang kaparbadaan molotok be adong pasalisia unang mahamu maninggor pagi gabi adong kosong ati dito ini arunong namin molotupe daw hamu doon na yung Malaysia to si Balana asang dia matutu gabi keluarga na berbahagia hamu na tujuan dari on